Où m'emmènes-tu? Où me projettes-tu? Où me diriges-tu? Tu es perceptible et pourtant tu es mystérieux. Tu es visible et pourtant tu caches d'innombrables secrets. Ces grottes ont été le fruit de nombreuses histoires que nous devions raconter pour garder la mémoire, pour conserver nos vies. À chaque instant, nous avons été traqués. À chaque instant, nous avons été meurtris. À chaque instant, il a fallu repenser à la journée passée pour construire la nouvelle le lendemain. Tard nous veillions pour nous protéger, mais aussi pour traquer. Traquer pour ne pas être traqué. Traquer pour être toujours aux aguets. Traquer pour être toujours en alerte. La vie était simple, car nous nous suffisions de ce que nous avions, et la vie était complexe lorsqu'il s'agissait de se nourrir. À la recherche de la baie, du fruit, à la poursuite des saisons, nous observions le ciel et nous savions que le moment était venu de migrer. Il fallait suivre le rythme des arbres, du soleil, de la pluie. Le froid nous accommodait lorsqu'il fallait conserver notre viande et pourtant nous le quittions lorsque les animaux se raréfiaient, car eux aussi suivaient les arbres, la nature, le soleil, les saisons. Nous communiquions avec chacun d'entre eux car nous savions que nous pouvions nous entraider. À chaque instant, les animaux savaient lorsqu'ils choisissaient de se donner, car ils savaient que nous avions besoin de leur chair autant que de leur peau. L'harmonie régnait, les échanges se faisaient. Chaque parcelle de terre nous communiquait son état. Chaque morceau de pierre nous racontait son histoire. Chaque filet d'eau nous apportait son lot de pureté, autant que son nettoyage. Nous connaissions la valeur de l'eau et nous la bénissions à chaque fois qu'elle tombait sur nos terres en besoin. Nous savions quand la terre était en colère ou quand elle était triste. Elle nous parlait et nous l'écoutions. Nous étions en harmonie avec elle. Nous savions que nous pouvions être attaqués par les animaux, mais nous le savions, nous connaissions cette possibilité. Si nous pouvions tuer un animal pour nous nourrir, nous vêtir ou nous réchauffer, il pouvait aussi nous tuer, car nous pouvions aussi servir de repas. C'était le principe de la vie que nous vivions. Rien d'autre n'avait loi. La loi de la nature était ainsi faite. Nous régnions en parfaite harmonie jusqu'à une autre histoire, jusqu'à une autre façon de voir la vie, jusqu'à une autre façon d'être. Aujourd'hui, ou pourrais-je dire plus tard, les hommes se sont mis en groupe, un peu plus gros pour traquer plus gros. Nous observions la nature et nous savions reconnaître une façon de chasser d'une autre, alors nous avons appliqué d'autres règles. La vie est si étrange tout de même, d'une volonté de se regrouper pour nourrir un plus grand nombre ou pour sécuriser un plus grand nombre. Des lois différentes de la nature se sont installées. Elles sont devenues un peu plus humanisées pour servir l'homme, un tout petit peu plus que la nature. Puis les années ont avancé et voulant se préserver un peu plus, se sont créées des communautés un peu plus grandes qu'il fallait à tout prix protéger. Et là, se sont créées des lois encore un peu plus humanisantes et encore un peu moins reliées à la nature. Et c'est ainsi qu'aujourd'hui, de vos jours, les règles égalitaires, hommes, animaux, nature, sont devenues complètement inégalitaires, complètement à la merci de l'homme, à la soumission de l'homme. Heureusement que des populations dans le monde ont gardé leur intégrité et respectent toujours cette égalité, cet équilibre, cette harmonie. Hommes, nature, animaux. Cette loi est dure à conserver et difficile à maintenir. Mais cette voix, celle de la nature, est toujours là. Nous demande, vous demande de la vigilance. Retrouvez dans vos énergies, dans votre ADN, dans vos cellules cet équilibre, car vous l'avez connu, vous l'avez vécu et vous le vivez encore à travers nous. Tout est inscrit dans votre ADN. Retrouvez-le, reconnectez-vous, visualisez et rééquilibrez-vous. C'est là à portée de vos ressentis et de vos perceptions. Ouvrez-vous et captez.